Buenas gente, el día de hoy vamos a hacer otro parkour de Minecraft creado por mí mismo. Así que vamos a iniciarlo. Allá vamos a ver. Bajamos. Bajamos. Vamos. Subimos por aquí. Ahora vamos por aquí. Y listo. Si les gustan mucho los parkours, no olviden darle like y suscribirse. Vamos a explorarlo. Entonces así fue todo lo que creé. Este parkour es inspirado en el bosque.